Dalam rapat paripurna internal DPRD Banjarmasin, fraksi PDI Perjuangan melakukan pergantian Ketua Komisi 1 di DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Jumat 30 Juli 2021. Pergantian posisi atau perombakan pada keanggotaan alat kelengkapan dewan ini hanyalah sebagai penyegaran. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Masin yang kita cintai dan semoga Allah selalu memberikan bimbingan. Dalam rapat paripurna internal DPRD Banjarmasin, fraksi PDI Perjuangan melakukan pergantian Ketua Komisi 1 di DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Jumat 30 Juli 2021. Ketua Komisi 1 di DPRD Banjarmasin Suyato digantikan Saud Nathan Samosir nang sebelumnya anggota Komisi 3, sedangkan Suyato selanjutnya ditempatkan sebagai anggota Komisi 2. Selain itu, Saud Nathan Samosir jua dipercayakan menjadi anggota Banggar di DPRD Banjarmasin. Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin Saud Nathan Samosir wayah ditakuni Prima TV memadahkan, pergantian posisi atau perombakan pada keanggotaan alat kelengkapan dewan ini hanyalah penyegaran. Komisi 1 kebetulan Awi sebagai ketua, jadi saya menggantikan ketua. Yang kedua ada pergeseran komisi yang awalnya Awi di Komisi 1 ditempatkan di Komisi 3, Komisi 2, sedangkan Nasir yang awalnya di Komisi 2 digeser ke Komisi 3. Yang lainnya tetap. Itu aja yang terjadi perubahan. Harapannya kenapa, Pak, ke depan nanti, Pak, biar setelah adanya perubahan atau rotasi dari PDIP ini, Pak? Harapannya kita bisa, apa namanya, bermitra dengan teman-teman komisi lain untuk melakukan, apa namanya, rapat lintas komisi. Karena bagaimanapun satu komisi itu tidak bisa menyelesaikan masalah-masalah yang ada di Kota Banjarmasin melalui dinas masing-masing. Tapi dengan adanya kesepahaman antara ketua-ketua komisi untuk melakukan rapat lintas komisi ini akan bisa menyelesaikan, minimal mengurangi persoalan-persoalan yang ada di Kota Banjarmasin. Berkaitan dengan kinerjanya wayah menjadi Ketua Komisi 1 di DPRD Banjarmasin, menurut Saud Nathan Samosir akan lebih intens untuk melakukan pengawasan termasuk inspeksi mendadak. Penyusunan jadwal program kerja pun mulai dilakukan termasuk melaksanakan rapat koordinasi antar anggota untuk merumuskan masalah dengan mitra kerja. Saud Nathan Samosir menegaskan, perizinan akan menjadi permasalahan utama yang akan disoroti. Kalau saya lihat selama ini kan ada, apa namanya, selama saya di Komisi 3 ada beberapa kali penundaan rapat lintas komisi, terutama masalah perizinan-perizinan bangunan-bangunan yang ada di Kota Banjarmasin. Itu sementara yang saya dapatkan selama saya di Komisi 3. Nah, mungkin setelah saya masuk di Komisi 1, ya mudah-mudahan ini akan bisa kita laksanakan untuk melakukan rapat lintas komisi dengan semua dinas yang terkait dengan itu, seperti itu.